Kino Tipra hasninge rosamung blekino kurung kene sinija. Aba hanya sini Tipra hani bisingono aba hai buku je. Bini tuino sung tasir taini hai kaba rosamung bai hai kaba bini bawa hai. Bini wansung tong. Norokno kha kesangranani bagai sini buku tabu arsukjak. Norokno bo serai kok sawui bo khenarnai hai kaba norokno rosamung bai. Norokno kiliwoi rosamung khunuknai. Pulan bukukna sinimu sana. Belanya hambai maya faro tamni mala tini dar song bai mala ye mohai ko lampanda ba sinimu man bagi belanya hambai ani bumung ke sarati kalai ani parang ke to thela kong parata. Nono to tabuk Tipra idol rogo onik no tabuk social media rogo viral ngi tongkha nini resam belakino gothogo belakino lukorokno khakasang Belakin lukuro komen ni bisinti bo sung tabu kunugui tongo belakino nini resam no belakina hamjabu. Hamjang bisinti no sung tini nini nogo phalegi sung koglam slani no phaji. Ngabon lukurong no thaisa bai. Kisha resam ni bisinti sung pandano pholok layena. Resam tangsa romantic khlai kasha resawi khnar gari lukurok no. Resam bai norokno khilei phunuka aba haikino gothokcha. Obahnya Tipra hasnya obahnya rosamung bai khlai job tono no khakwai lai mani no kharwai mani no tai joli mani no tai hamjak mani no obahkin thepawai man rosamung gurei hinke borom munchni langma gurei hai nokbar gurei hinke bo borok langman gurei hai langma thagjak hai obahnya rosamung sumung bai obahkin borok no srang ruwo khapang srang ruwo tongthok ruwo Bela kina hamlai sini buku go bahai. Ga tai tangsa hanya hai sung koglam ni bising tui phanglai nai. Next ni bising tui. Rusam le bo bahai ke nang ya piri barokha sab ni tui nang baru gui phai ke bo lama sab phun ka. Au hambai darano ano semani bagai tamni himala ani amang kha agi radio artist boto osung sarak kri kha amani bagai bo ano agi rogo mane wain khili wai muthuo ba sabo haikeno bini logi bini gan khanawo haikeno rungi thangkata gatai phurunggo bini phurungmung bai rungkhata bongka agasbani ni bo khoroksa artist radio center ni bo artist Bung ke juri kanya kolai emne bosoro khon khana ngaba ha ya piri bar mani resam khaba. Ang kha sarai function simina ang resam musumung ang hamjabo tai sini Christian dog nka sarani simino Sunday class klayo ba resabo musubo am haikena girja rogo resabo am haikena ang resabo musumung ni hapara ang hamjagi thangka tai ang resabo butong am haita Tabuk to titi edisi hapung bising tui Tipra idol meslam jagi tong. Ngeneng la jaga participate dok dok khai kya. Khlaiya Sibaizala district ni Zompujala art develop ni khate khlaiya ta Mani bo resam kudeng belakino bini resam bai belakino lukurok kha kosom jago. Jeng tak bukuk ni tui jeng tabu wain kilimani. Boba ke resab jagi tong boba ke bini khorang ketui ba ke khenarik tong. Jeng tabu isisa khenalai won norok khena tong. Aw hambai ang to koloi ni bai bo wain khiliwo tai Tipra bara dewal mani bai bang khiliwo haipana dewal mani banyo boi busi kuma ba ang dewal mani banyo khiliwo na Menai Oh nama bo thanggu rajani daije Ine phabo thanggu rajani shibu menai Menai no Orang jangni wai rupai ni buduk Menai le tu jadi wai go menai Belakin kena togo sini bukuk ni resam. Belakino abo bo jaga ma tongo ya bo saime ya haingo.
Mana aro to ang kaham no khalai kya tam ni himale haifano wan sugi mani ya selek ngan ngai te bo sini Tipra haste wo sini Tipra sarok talented tongo gobang ma kaham singer tongo amoni bagai angke wan sugi mani ya jate ang selek ngan ngai amoni bagai tobo ani o jadu koli jani bisingtei ba modern chani bisingtei jenani roje sar song borok jajakha selek khai kya ta nungle bo haima tong tabuk je Tipra idol rogo mane tiki wan nei mane nungwa wan suk tabuk ang to bekhawo to ang wan suguni tongo je mansak ang ani khorang no ba ani riti ani hukumu mukumu no tei ang yakari ar sabai thangnai ang wan sugo amono buskang ni lamo bo hanyo kaham nong thung nei ang kaham nong nai ang khawan suguta kok to sing salayo ka hanya he black kok thogo thok mane bising tin tai bo kok thok mane bising tin tai bo kok thok khlai narok no hanya he khapang serang ram chele jakhum mano narok burung ya tei sing rosang tangsa sikla rong ni bage sing khuktik khna lai ni bini bo hai sinam jagai ta sor tai kor ja do khai phungcha bui de di da chi kono su jali khai a phungcha bui de di to bo kha ha mui tong di da chi kono soro no barbo nang soro gaji kono khulasa no bo tamoshi khakoi kha nang bo le phang le si harjari mano gojune tane sinda hului mano thang le tongkhala kene lekha basa tongkhala da chikono mane nijine khapur man